Ningkan 1971 aningkan pen Diphu Rongkhelan along Catholic Church nangkimdet pen penang ningkan 2022 aningkan pini arni niphai 6 arni an Sertalin kechok arni nanglesi alir alon pen ketalon pon. Bangso Sertalin kechok amei nithom apharman katalon pon along pini kechengsi arni adap porphai 7 pensi ingpu ponlo. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron, Father John Timung, Father Thomas Maripurat lapen Father Zakaria Mendekathara Robertson Teron atum pen danglo penang an church along kethe keding atum chetongdunsi mei ardi chipi pon. Lapen labangso Catholic Church lake ningkan 1971 aningkan pen Diphu Rongkhelan along Catholic Church nangkimdet pen penang ningkan 2022 aningkan an nangchoksi Golden Jubilee katalon padoponlo. Bangso Golden Jubilee katalon pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen kaningje pon ke, dak Diphu along Catholic Mission nangkebi pon ke mesenlo. Athe ladak Don Bosco School along kacharli atum penang an arleng kethe kemandun atum dopiklo. Lapen neli sitame bangso Don Bosco School alongsi kacharlidun abanglo pusi ningje pon. Remember the good things, the good words of our teachers, our mentors, our sisters, our father who have taught us to be always be good, be honest, be sincere. That's why I cannot forget this hostel. This was our hostel. This right to my, extreme right, right to my hand. This was our hostel. It was not completed. Before that, there is a guest house hostel here in this place. But one day, while we have been back from school, we have seen that our thatched hostel has been laying down on our bed and our luggages. What to do? At the time, this building was also not completed. So fathers, they said, "From tonight, we have to shift to that building." Though it was not completed, so we stayed. Lapen halapu Father John Timung pen setame Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron lapuson Golden Jubilee katalon pon along nangkachetongdun thek apot kachoro setame pi pajirdun. News report, Karbi Anglong Live.